Isikhanyisi sicinywa ngabakude kwelamithongo. Sizimphumputhele ziyofathula zide ziyosithela. Sizimphumputhele zabelana ngesono zingazi. Isikhanyisi sicinywa ngabakude kwelamithongo. Sizimphumputhela eziyowufathula zide ziyowusithela. Sizimphumputhela ezabelana ngesono zingazi. Igama lam kuLuxolo Luxolo. NdiseBhayi. Apho ndihleli khona ngoku kusekamereni yam. I'm addressing a depression through art. Through art, we find healing. Through art, siyomelela. Through art, siyaphila. Ngoko isikhanyisi sicinywa ngabakude kwelamithongo. Sizimphumputhele ziyofathula zide ziyosithela. Sizimphumputhele zabelana ngesono zingazi. Sizizithule zivayo, izimumu ezithethayo. Sizimfama ezibonayo, sizimpumputhela ngenkani. Sihamba sicimele singamathongorha sikwabentlombo ubuthongo. Umkroqo obeke phambi kwethu senza sikrozise amehlo sidunyelwe silibale uba babe sikhatywe yinkawu ngephezolo. Zininzi izithembiso ezophukileyo, imiphefumlo exhelekileyo, igazi eliphaleleyo, iinyembezi ezehlileyo. Kodwa ilizwi lethu alivakali liphelele engquleni. Ayagebhuza amagwebe emlonyeni, sicula ingoma entsikizi, siyanqokola, sibhibhidla amazinyo, ilizwe liphumayo alivakali kuba siziimpumputhela. Siziimpumputhela. Ngoko isikhanyisi sicinywa ngabakude kwelamithongo. Sizimphumputhele ziyofathula zide ziyosithela. Sizimphumputhele zabelana ngesono zingazi. Isikhanyisi sicinywa ngabakude kwelamithongo. Sizimphumputhele ziyofathula zide ziyosithela. Sizimphumputhele zabelana ngesono zingazi. Sibabiza esiphehlweni. Sibabiza emaweni. Sibabiza emilanjeni, sibabiza emiqolombeni, masiyolandwa nyana. Sibabiza ebhekleni, sibakhwaza esiphehlweni, masiyobalandwa nyana. Sibabiza emaxhantini, sibabiza emathuleni, masiyobalandwa nyana. Kwele mimoya, onyana babhubhile edadini. Beshiya amangcwaba ecaleni kwendlela. Ndiye ke ndigoduke ndiyoba laa nto nyana, onyana bekwele mimoya, onyana babhubhele edadeni beshiya amangcwaba ecaleni kwendlela. Ndiye ke ndigoduke ndiyoba laa nto nyana, ndibabiza esiphehlweni, ndibabiza ebhekileni, ndibabiza emathuleni, ndibalanda emaweni, ndibalanda ezintabeni, ndibabiza emachantini, ndibabiza ezibhedlele sele begulela ukufa, ndibabiza ezintilongweni, masiyobalanda onyana. Ngoko isikhanyisi sicinywa ngabakude kwela mithongo, sizimphumputhele ziyofathula zide ziyosithela. Sizimphumputhele zabelana ngesono zingazi. Isikhanyisi sicinywa abakude kwelamithongo. Sizimphumputhele ziyofathula zide ziyosithela. Sizimphumputhele zabelana ngesono zingazi. Olu hambo luqala ngonyathelo olunye. Nguchuma ncembe kokunyameka nokunyamezela. Ingxaki sihamba nazo. Molo mhlobo wam, kolu hambo singamahilihili onozakozako simele inyaniso, sithetha singajika, singabantwana sihamba ihlala kule ndlela zibuzwa kuthi singoqongqothwane, kukude emva inzwane zidiniwe kuchantsa phezu kwameva, kukufutshane phambili nangona indlela seyibonakala kodwa ubomnyama bogubungele. Zange kuthiwe kuzoba lula, kanti kunje kunyuka umnqantsa, iba ngathi iyehla le ndlela xa inyukayo. Kanti kunjena ukunyuka umnqantsa, iba ngathi iyehla le ndlela xa inyukayo. Kunqongophela udondolo kwesi sizibande zibhaqa sendoyele, lo mzi uyadilika, amadoda siwabhaqa selehlininika. Indoda ikhali. Injongo yale ntetho yayingokukwakha indlobongela. Ngale ntetho silungisa imizi, ngale ntetho sasilungiselela imini ezinje, siqinisa amakroti. Ke masibabize onyana, sibabize esiphehlweni, sibabize emaweni, sibalanda ezintolongweni. Le ndlela ngumnqantsa, iyehla le ndlela xa inyukayo ngesi sinqe sidibanisa amakhaya. Sibheke endle siyobalanda onyana bekwele mimoya, onyana babhubhele edadeni besiya amangcwaba ecaleni kwendlela. Ngoko ndiye ke ndigoduke ndiyobalanda onyana. Sibabize esiphehlweni, sibabize ebhekilini, sibalande emathuleni, singxole emaxhantini, masiyobalanda onyana bekwele mimoya, onyana babhubhele edadeni beshiya amangcwaba ecaleni kwendlela. Esi sikhanyisi sicunywa ngabakude kwelamithongo, sizimphumputhele ziyofathula zide ziyowusithela, sizimphumputhele zabelana ngesono zingazi. Kunzima ukulwa nesiqu sakho, ulala usothuka, uphethu-phethuka, ingaba ngathi ndigula ngengqondo, ingaba ngathi ndiyaziphambanisa, ndibona ezingabonwayo ebusuku, andilali, ndinxulelwa ngamagqwirha asegadane, emini ndiba liphakuphaku, nantoni na ingandibulala. Andifuni kwamntu emveni kwam, iba ngathi iyandilandela. Ngafunga uba ndilela lasebhofolo igeza umtya kasafika eparafinini. Mama, ndilwa nosathana, kukho umtyholi ondifikelayo, ufike ephethe intambo efumbatha iingcinga zozibulala. Mhlawumbi awuyiva le nto ndiyivayo, awuyiboni le nto ndiyibonayo. Mama, ndilwa neengcinga, ndilwa noxinzelelo lwengqondo. Kukho ingcuka phantsi kwalo mondlalo, kukho irhamba phantsi kwalo mqamelo, kukho idimoni apha kum ekamereni, ndiliva ngokudumdelisa luthetha ngolwimi endingazange ndaliva. Mama, kukho usathana, ndilwa nosathana. Usathana uyandilinga, ufuna ndizithathe ubomi. Usathana uyandilinga, ufuna ndizibulale. Mama, usathana uyandilinga, ufuna ndizithathe ubomi. Ndiyalibona irhamncwa elineentloko ezisixhenxe liphuma elwandle, liphethe ikrele eligxigxiza igazi. Ukufa kusondele, kungena kwamanzi endlini, ujinga uqhawukile, iintsuku sibala kwiphepha leswekile. Mama, ndixolele mama, ngaba ngathi ndiyaziphambanisa kuba ndibona ezingabonwayo ebusuku, andilali, ndingxolelwa ngala magqwirha asegwadane. Kukho le ngcuka iphantsi kwalo mondlalo, kukho elirhamba liphantsi kwalo mqamelo, kukho eli dimoni lilapha kum esikamereni. Usathane uyandilinga, ufuna ndizithathe ubomi. Usathane uyandilinga, ufuna ndizibulale. Mama, usathane uyandilinga, ufuna ndizithathe ubomi. Usathana uyandilinga, ufuna ndizibulale. Awuyiva le nto ndiyivayo, ingqondo yam seyifana nendawo ehlala inkukuma, igcwele bubuvuvu. Ungafunga uba ndilela lasabhofolo igeza umntu asafika eparafinini. Ngoko ke mama, kukho le ngcuka phantsi kwalo mondlalo, kukho elirhamba liphantsi kwalo mqamelo, kukho elidimoni lilapha kum ekamereni, kukho usathana. Usathana uyandilinga, ufuna ndizithathe ubomi. Usathana uyandilinga, ufuna ndizithathe ubomi. Ngoko ke sikhanyisi sicinywa ngabakude kwelamithongo, sizimphumputhele ziyofathula zide ziyowusithela, sizimphumputhele zabelana ngesono zingazi. Isikhanyisi sicinywa ngabakude kwelamithongo, sizimphumputhela eziyofathula zide ziyowusithela, sizimphumputhele zabelana ngesono zingazi. Ngoko uzubalele eKapa namhlanje kwenzeka isimanga, ilanga laseKapa liphuma entshonalanga, nalo baciba bamngcwabile akafanga, efile enje imisebenzi yakhe isakhwaza. Ndive ngondiva bokohlabathi singamandwendwe sihlelanga, ndothuka ndabanda kanti nokutya kunengcwaba. Ungahlala endlini emiqolombeni okanye ezintabeni, ukufa kubalekwa, kuzofika kwesela xa kuzokuthatha kungcolula lungavuki nobuva umphefumlo uqhawuka uwuphuthaphuthe ungenokuwubamba. Sonke sokufa myirha. Loo nyani ibalekwa nangabafundisi, bazimela ngelithi likhona ikhaya elingapha kwengcwaba. Ungagoduki nje uyolelezo zomhlaba. Suka madoda, ukufa akunantanga. Amadoda abaleka ukufa ngxabalazile, awuzazi noba zoba zizinyanya mhla unabela uqaqaqa. Kodwa sonke sokufa, nalo nyani ibalekwa nabafundisi. Isikhanyisi sicinywa ngabakude kwelamthongo. Sizimpumphuthele ziyowufathula zide ziyowusithela. Sizimpumphuthele zabelana ngesono zingazi. Isikhanyisi sicinywa ngabakude kwelamithongo. Sizimpumphuthele ziyowufathula zide ziyowusithela. Sizimpumphuthela ezabelana ngesono zingazi. Andazi noba uThixo uyawuva umthandazo wegwala. Thixo andazi noba uyawuva umthandazo wegwala. Kuthiwa ba unabantu bakho ngamaxesha onke, ubagcina ubancede ezindaweni zonke, ubophukhulula kum kudala ubophile, khawude ukhulule bawo. Bawo ukuthi unabantu bakho ngamaxesha onke, ubagcina ubancede ezindaweni zonke, ubophukhulula kum kudala ubophile, khawude ukhulule bawo. Khawudukhulule bawo. Qho ngentseni ndivukela uma endleleni ndicela okweponti ndithenga umgqenya okomgqenya ndifumana okusiwa phantsi kwempumlo ndingumaxwebe evasile ndingumalambetyile oko ndixweba ndivasile ndilamba ndityile. Kaloku ukuphosa iliso sisono, ukuthetha lityala, ukucinga yingxabano, ndiyeyika nokubuyela ekhaya. Umama wathi sala kutyela sibona ngolophu, kaloku wathi ndikuncamile okwenza incama icuba, mna ndatsiba ngapha kwelitya likaphungela. Andinothi ikhaya nalo. Ikhaya ndinalo qha luthando olundiluswelayo. Undibona nalapha ekuhlaleni bendizamela izingxungxo ndimane ndisithi themba mqala. Hleze uginye. Ndimane ndisithi themba mqala. Hleze uginye undibona ndinjena andithembakali andithenjwa nalelitye elilembala xa ndikhala etyalikeni basuke bandigxotha abafundisi xa ndicamaguse ebuhlanti andigxotha amaxhego sele ndayixolele yam imeko okwezithukuthuku zenja ephelele eboyeni ngoko Thixo andiyazi noba uyawuva umthandazo wegwala. Ingaba Thixo uyawuva umthandazo wegwala bawo ukuthi wona abantu bakho ngamaxesha onke ubagcina ubanceda ezindaweni zonke ubopha ukhulula kumbawo kudala ubophile khawude ukhulule bawo. Ngoko isikhanyisi sicinywa ngabakude kwelamithongo sizimpumphuthele ziyofathula zide ziyowusithela. Sizimpumphuthele zabelana ngesono zingazi. Isikhanyisi sicinywa ngabakude kwelamithongo. Ekukhuleni kwethu kuthiwa kufezeka amaphupha ethu xa lifikile ixesha lethu. Ekukhuleni kwethu kuthiwe okufezeka amaphupha ethu xa lifikile ixesha lethu kodini ngoku yintloko yekhaya zijonge wena zonke iingxaki zekhaya ukuwa kwendoda elikhalipha lihlazo amacebo endoda awapheli apho uxele ngakhona uzuyibamba apho kakade indoda itye ukubila kebunzi kunyanzelekile nengcibi yamanzi ifanga amanzi ingcwaba lendoda lisecaleni kwendlela ngoko indoda yindoda ngezenzo zayo emadodeni khawuhlahlela indlela sibe nokulandela siye umzila sizeke emzekweni sicancethapho unyathele khona ekukhuleni komntana kwedini khadlala indima umntana makalale etyile anxibe esiqwini azive ekhuselekile kula madoda afethwele umnqwazi khaze notshintsho sakha amadoda nomqolo ngokuze uqine kwedini ekukhuleni kwethu kuthiwa kufezeka amaphupha ethu xa lifikile ixesha lethu ngoko iphupha lincanyo nakweli tyeli kwisatya ezingelayo inkomo obuthonga ikazalwa osindezama akanatyala akulahlwa mbeleko ngakufelwa kwedini iphupha lincanyo nakweli tyeli kusatya ezingelayo inkomo obuthonga ikazalwa osindezama akanatyala akulahlwa mbeleko ngakufelwa ngobuxoki xa bendenza impumbuthelo awuzuqine kwedini uzungavumi nakanye ukusithela akuncedi ukuzijingxela ezimbanjeni kuwapho kudala bezenzela mpinga mawawa uzungadini ukundiqhuqhingwetha emehlweni awungethandi undakhela ukhanya sendiyele eliweni uzuqine kwedini nobubomi subusiza nenkqwithelo ngembubhiso kambi kuzicelela ukuntshabalalisa uzuqubula usiba uqula uhlanganise xa sele zokuhlasela uzuqabha iduma kwizazela zamadoda afethwele umnqwazi kube zakhe iintonga zithanjiswe ngamafutha afunjathiswe zizaza uzuqine kwedini noba kugoso kophukayo uzuhlanganise kwizithongo ezivakalayo uzuqine kwedini indoda ikhali ngala mazwi ndizama ukuqinisa kananjalo komeleza kodini uyintloko yekhaya. Zijonge wena zonke iingxaki zekhaya, ngoko zubakrexeze likrakra linjalo ikhala ayincanca etholeni lawo ngamazwi katata ndisakhala nanamhla. Le ndoda yayibekelana inqawo kodina ulwabhetyebhetye ndokutyumbe ngokuthemba inzingo uyazazi, imvelaphi yakho uyayazi, ungubani, usukaphi, usingiselephi, usiphatheleni, leyo yeyakho imbali kodina uyinkosi uzazi, izizwe zonke zimamele. Ngoko iphupha lincane nakweli tyeli kusatya ezingelayo inkomo buthonga ikazalwa osindezama akanatyala akulahlwa mbeleko ngakufelwa kwedini iphupha lincanywa nakweli tyeli kusatya ezingelayo inkomo buthonga ikazalwa ngoko sindezama akanatyala akulahlwa mbeleko ngakufelwa. Ekukhuleni kwethu kuthiwe okufezeka amaphupha ethu xa lifikile ixesha lethu, ngoko uzuqine kwedini. Isikhanyisi sicinywa ngabakude kwelamithombo, sizimbumbutela eziyofathula zide ziyosithela, sizimbumbutela ezabelana ngesono zingazi lento ayinanto kwenza nabudoda sisigulo, lento ayinanto kwenza nabudoda sisigulo, yinkenqe sisigulo, yinkenqe sisigulo, yinkenqe sisigulo. Mandikhuphuhile ezingcongolweni ndisuse isicithi kuvela indoda, mandikhe ndichukumise izazele emadodeni. Ndikhuphuhili ezingcongolweni ndisusa isicithi kuvela indoda, mandikhe ndichukumise izazele emadodeni. Isizwe songula lucwambu sithe wambu ukuzithwala ingxaki emagxeni, ziyathontelana azilindani ziyaleqana, umqa womele esandleni kunqanda kunqandiwe. Ayi, ingumnqana leyo ba indoda mayinqandwe, indoda inqandwe madoda, iyalwa loo mikhonge yamakhwenkwe. Akho sidingo soba indoda ikhonkothelwe yinje emlonyeni. Kwindoda kuthethwa kube kanye, inqwale kuba impukane ayifundiswa kunukisa nakubhabha, ilulume etywaleni, ayivali, ayingeni kakuhle nasezindlebeni iyokuba indoda mayidlwengule ibulale. Ayikwenza indoda into yoba mawuziva amandla ebhinqeni, mawuxhwile intsana, ususa indawo, ukhanda ingcambo kuba ufuna ukwenza imali, ngoko ikhonco lihlokoma ngelinye. Ndithi ngxe manene, noko kwanele. Thina sifudula sihlaba ukhwelo, sihlaba umkhosi, amadoda okwenene asabela ubizo, choba fohlele asingise dabini. Aphina amadoda? Sifudula sihlaba ukhwelo, sihlaba umkhosi, amadoda okwenene asabela ubizo, axhoba fohlele asingise dabini. Aphina amadoda? Kodwa ngawe nomdade ndokuyibetha intwana iguqa ngedolo icela uxolo, ndikuyinqumla umqalo kwempahla futshane, ndiyiqwabaze komsingizana kwidlela elingenangxangxosi, ziyadaka sinyoka. Ndicela uze ungandidanisi ngokophembela emoyeni, ngokuzibhaqa ujingeweni, ube yintlekisa ke nasezintshabeni. Uzunganamatheli kwilize lothando ngethemba likasofa silahlane, cala amaciko okuchwechwela ngobuchule bekuntwezisa incumo elenkohlisa ithambo, zungaliginyile sephezulu uzozikhwebula. Canda amathafa mntasekhaya, baleka ungajongi ngamva. Koko nomdade baleka, cela kwabanentsente bakuncede, khawuleza. Inyawo mazikufunqule zikunqule zikuthuthe zikuthathe zikubeke kwimibhiyozo kwagwala, ngoba kaloku kwagorha kuyalilwa. Ngoko nomdade baleka, cela kwabanentsente bakuncede, khawuleza. Inyawo mazikufunqule zikunqule zikuthuthe zikuthathe zikubeke kwimibhiyozo kagwala, ngoba kaloku kwagorha kuyalilwa. Thina sifudula sihlaba ukhwelo, sihlaba umkhosi, amadoda okwenene asabela ubizo, axhoba fohlele asingisedabini. Aphi namadoda? Thina sifudula sihlaba ukhwelo, sihlaba umkhosi, amadoda okwenene asabela ubizo, axhoba fohlele asingisedabini. Aphi namadoda? Aphi namadoda? Ngoko esisikhanyisi sicinywa ngabakude kwelamithongo, sizimpumphuthela eziyofathula zide ziyosithela, sizimpumphuthela ezabelana ngesono zingazi. Isikhanyisi sicinywa ngabakude kwelamithongo, sizimpumphuthela eziyofathula zide ziyosithela, sizimpumphuthela ezabelana ngesono. Zingazi. Baninzi abonwabanga emitshatweni, bavuyela nje kuba betshatile, kubuhlungu ukulala ngeenyembezi. Baninzi abonwabanga emitshatweni, bavuyela nje kuba betshatile, kubuhlungu ukulala ngeenyembezi. Kuba indoda xa imbetha iba yimbetha imanqindi. Imkhuphe phandle ngepenti, imthuke ngobugqwirha nokufuza unina. Yazi uthando lusenza abantu esingengabo, uthando lusenza abantu esingengabo. Baninzi abonwabanga emitshatweni, bavuyela nje kuba betshatile, kubuhlungu ukulala ngenyembezi. Kuba indoda xa imbetha iba yimbetha imanqindi, imkhuphe phandle ngepenti, imthuke ngobugqwirha nokufuza unina. Yazi uthando lusenza abantu esingengabo. Sonwabile ezifotweni, soloko sincumile, sikhuphile, sitya kamnandi, kodwa umntu waziyela amanxeba asebumnyameni. La ngamanxeba esiwathwele imihla nezolo. Ndifundisiwe ekhaya ukuba akutyiwa emzini, ngoko ndicela uze ungandiphakeli kuba kukho ukufa kokutya. Uyoyibona indoda imthando wakwayo, kanti unomdade ebusuku akalali, umkhandela ingcambu. Yazi zinkulu izinto enizenzayo. Akho mntu ugxeka omnye nohleka omnye. Nathi ubomi asibazi, zange baphuma namanywali. Eluthandweni sidibana nabantu esingabaziyo. Uzibhaqa sewufela isimoko, sewuthukwa ngobunja kuba sibanika uthando abangazange balufumane emakhaya kootata babo. Ngoku uzibhaqa sewufela isimoko, sewuthukwa ngobunja kuba ke sibanika uthando abangazange balufumane kootata babo. Kukho amadoda akhule ebukela oomama babo bebethwa. Umntwana naye le nto iyamsebenza, ukhule nenzondo, alandele ekhondweni. Xa ekubetha afuna ukhala, ube nesingqala njengomzali wakhe. Xolo kwamabhinqa esikhuphela kuwo lo msindo. Nathi sibhatala la matyala esingawaziyo, nathi sibhatala la matyala esingawaziyo. Mna Thando, kuba nguwe londibeke apha, ndicela uze ungandikhanyeli. Ndiyamthanda, ndimthande ndibetha, endingomba, endenza igubu, itsho kamnandi ingqongqo xa ibethwe egameni lothando. Ndimthande ndoneka, endenza idini, igumbi ligcwele ligazi. Ndimthanda sele sixabana, alitshovi inqindi okongathi ulwa nefufunyana, ayibethi into ngoko ngathi iyayithwasela. Yena uyalicela uxolo, athi biyimpazamo, nam ndingumntu oxolelayo, mandimphi ithuba, mhlawumbi uzotshintsha. Ndimthanda sele ndoneka, endenza idini, igumbi ligcwele.